Reconocimiento del verbo. Definición. El verbo es la palabra que sirve para nombrar las distintas acciones que realizan las personas, los animales, las cosas, la naturaleza. En definitiva, cualquier acción, cualquier actividad que se pueda nombrar, se hace utilizando un verbo. Etimológica. La palabra verbo procede del latín verbum, que significa palabra, lo que implica que es el término o vocablo por excelencia. Semántica. El verbo es la palabra o frase que expresa existencia, acción, pasión o estado del sujeto. Sintáctica. El verbo es el núcleo del predicativo. Morfológica. El verbo es la palabra variable, pues representa raíz y morfemas flexivos, también denominados desinencias que denotan tiempo, número, persona y modo. Estructura. El verbo tiene un elemento indispensable dentro de su estructura, la raíz. Ahora bien, para que un verbo pueda indicar el número, la persona, el tiempo y la manera como se ejecuta, necesita de otro elemento, la desinencia. La unión de ambas forma un verbo conjugado. A. Raíz. Lexema, base o radical. B. Desinencia. Morfema flexivo. Raíz. Lexema, base o radical. Elemento irreductible y común a todas las palabras de una misma familia. Contiene el significado o base significativa. Desinencia, morfema flexivo. Elemento flexional que se agrega a la raíz del verbo para expresar accidentes gramaticales de personas, número, tiempo y modo. En el cuadro podemos observar la raíz an, la desinencia ame, primera persona singular pasado indicativo. Amén, segunda persona singular presente subjuntivo. Amarán, tercera persona singular futuro indicativo. Nota: el tiempo y el modo son considerados privados del verbo, ya que no se encuentran en otra categoría. Las formas no personales, los verboides. 1. Son palabras compuestas por una raíz verbal y un morfema gramatical derivativo, por lo cual no indican accidentes gramaticales. 2. Los verboides no pueden cumplir solos la función principal del verbo, que es la de ser núcleo del predicado. 3. Los verboides son formas verbales carentes de desinencia. En el cuadro podemos observar la raíz an y los morfemas derivativos no indican accidentes. Ame, indicativo. Amén, subjuntivo. Amarán, indicativo. Clases de verboides. 1. Infinitivo. 2. Participio. 3. Gerundio. Infinitivo. A. Simple. Ar, ir. Amar, temer, partir. B. Compuesto. Haber más participio. Haber amado, haber temido, haber partido. Los infinitivos, cuando aparecen de forma individual, tienen función de sustantivo. Sin embargo, también pueden formar una perífrasis verbal cuando están acompañados de un verbo. En el cuadro podemos observar el verboide infinitivo an. Función: amé. Ejemplo: infinitivo. Función: amén. Ejemplo: participio. Función: amarán.
Ejemplo, gerundio. Ejemplo, para subir al bus a tiempo vas a desayunar temprano. Participio. Activo. Ante y ente. Amante. Pariente. Oyente. B. Pasivo. Hado, ido. Amado, temido, partido. C. Irregular. Do, yo. Escrito, impreso, dicho. Los participios, cuando aparecen en forma individual, tienen función de adjetivo. Sin embargo, también pueden formar una perífrasis verbal cuando están acompañados a un verbo. Verboide, participio, amado. Función, participio pasivo regular, adjetivo calificativo. Ejemplo, fue un niño amado. Función, participio pasivo regular, adjetivo sustantivado. Ejemplo, lo amado jamás borrado. Función, participio activo sustantivo. Ejemplo, el caminante se detuvo y miró. Función, perífrasis verbal en voz activa. Ejemplos, él te ha amado siempre. Función, perífrasis verbal en voz pasiva. Ejemplos, ella había sido amada por él. Ejemplo, libro cerrado, amigo que has olvidado. Gerundio. A. Simple. Ando, yendo, yendo. Amando, partiendo, leyendo. B. Compuesto. Habiendo más participio. Habiendo amado. Los gerundios, cuando aparecen en forma individual, tienen función de adverbio de modo. Sin embargo, también pueden formar una perífrasis verbal cuando están acompañados de un verbo. Verboide gerundio. Bebiendo. Función, adverbio de modo. Ejemplo, bebiendo solo lo encontramos ayer. Función, adverbio de modo. Ejemplo, habiendo bebido bastante me iré. Función, perífrasis verbal. Ejemplo, está bebiendo demasiado. Ejemplo, estudiando así, tú estás aprendiendo mucho. Estudiando, adverbio. Estás aprendiendo, perífrasis verbal. ¿Sabías que hay verbos que tienen doble participio? Sujetar, sujetado, sujeto. Corromper, corrompido, corrupto. Abstraer, abstraído, abstracto. Extinguir, extinguido, extinto. Imprimir, imprimido, impreso. En estos casos, el participio regular sirve para perífrasis y el irregular para adjetivos. Cuadro abstraído. Abstraído, adjetivo. Me he abstraído. He abstraído, perífrasis verbal.